Selamat datai bala peninga ngagai channel aku iya ke diberi nama Ruai Maya Lepa. Ngarap ke kita udah teperindang meh ninga cherita iya ke udah ditusi aku ngelama tu. Nyadi sekali tu aku deka nampung baru cherita asal penatai bansa Iban ba tusun kedua tu. Ngambi enda masau jam dinga meh jerita tu. Pagi siti. Keling nurun ke baruh, mai buntak, ngabas tembawai sida. Datai seduai iya din, peda seduai iya pentik penanya sida ba pala tangga muak ari ulu enggau ari ili nyau nyadi batu. Batu tu disebut sida ke tuai iya nya Guna Bandir. Udah nya Keling lalu bejaku enggau Buntak. Unggal Buntak, kena ngelai kitai udah beserara. Aku nanam embawang sepun tu ba entara bilik tua. Enti iya bebuah ila, iya kelabuh muak ke ili nya enggi kita lalu iya kelabuh muak ke ulu nya enggi kami, ku Keling. Kenu ku jerita, buah embawang tu amat bebagi dua. Iya kelabuh muak ke ulu nya manis tang deka ngasuh pedis perut, chirit enti dempa. Iya kelabuh muak ke ili nya masam tang nadai ngawa enti dempa. Nyadi sekali udah ke beserara tu, Buntak deka nirika Gawai Batu dikena ngengkahka diri bumai ba menua baru di kaki Bukit Kedempai. Iya lalu ngasuh nembiak iya ngambi ngabang ngagai rumah sida Keling ke Panggau Libau. Ninga bisi orang ngambi ngabang, dia Bungai Nuing bisi ati deka enggau ngabang. Sida Keling sampal enggau indu nembiak betampit pintu, bekaling alu, begiling tikai, begesai lantai ngabang ngagai Buntak. Nyau datai ba maya ke bebuti beberi ngirup, sida ke dara enggau sida ke bujang nyau besengkauk pangan diri beberi ngirup. Nyau kelama udah bungah enggau pangan, dia deh Bungai Nuing nyau ngelu pala. Iya mansang ngagai puting setak lalu maut pemanggai orang ba rumah nya. Lebuh iya ke mabuk tu, sida serumah udah abis nurun mandi. Meda Bungai Nuing nyo ngerumpangka utai baka nya, iya lalu dirara buntak. Tang ngasuh iya majak agi matahka pemanggai laban iya nyo bulih bendar ngelu pala. Meda enda alah rara, Bala sida buntak lalu masung iya. Iya digalika sida ba pantar. Laban iya ke nyau mabuk, nyamai mih sida masung iya laban nyau lemi tulang. Iya lalu ditanchang sida begembar enggau pengerat rumah. Nyau kelama, bala sida ke tupung pan pulai mandi. Lebuh sida meda Bungai Nuing udah mabuk ditanchang enggau temeran begembar enggau pengerat tanju. Sida lalu ngeransi laban malu meda kaban diri dipasung orang baka nya. Sida iya lalu bebai pulai tekala nya tang Keling agi tinggal nganti hari siti. Bala sida ke mabuk bela agi tinggal enggau Keling laban enda dapat bejalai pulai ke rumah diri. Pagi hari siti, bala sida Keling pan mulai kediri ke Panggau Libau. Tang Keling empu agi ngenudi kediri. Ketungkah iya enda pulai, iya lalu bejaku enggau Buntak. Unggal Buntak, Tu meh ketungkah kitai badu sepemakai gawai. Laban nembiak tua udah enda tau begulai makai, bechampur ngabang ngagai pangan. Tang sebedau aku mulai kediri ke menua kami di Panggau Libau, aku dulu deka meri dek jaku ajar. Udah tu kitai anang agi beambi ngabang enti maya begawai. Kami enda ulih datai nyengenda, datai nyerupa baka ke diatu. Enti sema kita begawai kedudi hari ila, kita tau ngambi kami ngabang ngena leka timang, ngena leka sampi. Enti lebuh kita nimang, tungkat kita enda tau enda disangkingka gerunung. Awakka nyawa kita lasit didinga kami ari Panggau Libau. Enti kita ngambi kami ngabang, kita enda tau enda ngaga piring ba atas pandung kita. Kena aku nyimpul jaku ajar aku tu, aku nanam rian sepun tu ke tanda kitai nyau enda sepemakai enggau pangan. Pia ku Keling. Rian tu dikumbai sida ke tuai rian sandung laban iya nadai dan, nadai daun tang tumbuh gelai-gelai baka alu. Nya nyelai ga rian tu nah. Enti rian nya bebuah, buah iya nungking ba batang. Rian tu jarang bebuah. Enti iya dipeda bebuah sigi, siku ga orang mati labuh di menua nya dalam taun nya. Enti iya bebuah dua, dua iku ga orang parai labuh laban sigi nitihka pemayuh buah iya dipeda orang ba menua nya. Menua tu diatu diuan bansa Bugau lalu utai tu endang amat bisi nyadi nyentuk ke sehari tu. Taja pan enda sepemakai gawai, kitai Iban enggau orang Panggau Libau agi berundang ke atas ke baruh nemuai ngagai pangan diri laban gawa ke diri sekaban kelimpah ari ke bepinta ke babi, manuk enggau utai bukai. Jalai sida ke nemuai ngagai pangan diri tu tadi iya nya nengah Bukit Kedempai. Ringat meda kitai Iban enggau sida ari Panggau Libau agi berundang pangan diri. Dia Bungai Nuing lalu numpu Bukit Kedempai. Bukit Kedempai lalu patah tiga. Siti nyadi Bukit Geruga, siti da nyadi Bukit Tutup, lalu iya ke tinggal nya meh Bukit Kedempai, tang meh nyau enda tinggi agi laban udah ditumpu Bungai Nuing. Ari Bukit Kedempai, bala buntak pindah ke Merakai enggau Selimbau. Ari nyin sida pindah ke Jambu dalam menua Batang Ai. Ari Jambu sida pindah ke Kumpang. Ari Kumpang tu meh bala Iban pambar ari pangan diri. Sekeda nya ngili Batang Ai sereta mudik ke Skrang. Lalu sekeda nya tama Kumpang, melunggang Bukit Tiang Laju. Sereta terengkah di Tembawai Langgung di Ulu Undup. Ari Batang Undup, bala Kajup ke bejuluk Rumput Ruding Embawang seduai Langkup ke bensumbar Silup Tiang Tembang bisi pindah ngulu Batang Ai nepat menua ke dikumbai Sibau Anduk Karak Berikuk, Lubang Baya Tapang Praja. Kajup berani ngungut bejuluk Rumput Ruding Embawang parai di menua Undup. Mungkal Pendam Ruding Embawang ari ili Nanga Undup di Batang Ai. Nyadi jalai pemindah tu nya siti ari pun tauka asal penatai kitai Iban ke Sarawak. Jerita ti kedua madahka ari Tembawai Bejuah, kitai Iban dibatak Gemuring Gading pindah ke Lawai Labai. Nyadi Lawai Labai tu kenu ku jerita tuai, iya nya sungai mit siti ti mati ba Batang Kapuas Tengah. Adap ke timur Sukadana enggau ke barat Batang Kayung di Kalimantan Barat, Indonesia. Enti kitai meda kar menua ke lama, endur ke dikumbai Lawai Labai tu ditulis Lave tauka Lawe. Ari Lawai Labai, sida iya pindah baru ke Nanga Semitau. Ba Nanga Semitau tu meh kitai Iban enggau orang Panggau beserara enggau pangan diri bepunka ari Apai Keling, iya ke benama Chang Chelawang. Enda ulih peda agi pengudah ke makai silur silui ular tedung. Nitihka cherita ti kedua tu, Ari Nanga Semitau kitai ke milih diri nyadi Iban pindah ke Merakai dibatak dua iku tuai ke benama Buntak seduai Belayan Lelang. Buntak tu nyadi tuai laban nganti Talang Talon Padong ke parai di Lawai Labai. Ari Merakai Kitai Iban pindah ke Sarawak, melunggang Bukit Kelingkang, nepat Kumpang di Batang Ai, ari ulu Pasar Engkelili ke diatu. Ari Kumpang tu meh bala Iban pambar ari pangan diri nuju mayuh bengkah ai tauka menua di Sarawak ditu nitihka tuai diri empu. Belayan Lelang pindah ari Nanga Kumpang ngulu Batang Ai sereta berumah di Seram. Iya parai di Seram lalu ditumbakka mungkal pendam Keladi ari ulu pasar Lubok Antu ke diatu. Nyadi Buntak pindah ari Nanga Kumpang ngili Batang Ai sereta berumah ari ulu pasar Engkelili ke diatu. Ambau ke sama matak bala pindah ari Ketungau maya tu pindah ke Marup semak Engkelili. Ari Marup, Ambau pindah ke Rantau Tabau tauka Pengkalan Tabau. Ari ulu Lubok Antu di Batang Ai, lalu tuai-tuai bukai bisi nya pindah nepat menua bagi kedua baka Batang Lupar, nyengkaum Sebuyau, Lingga, Banting, Undup, Skrang, Lemanak enggau Indu Batang Ai empu sereta pati-pati iya ke baka Kumpang, Seremat, San, Sukong, Kaung, Pan, Mepi, Jela, Engkari, Telaus, Menyang, Deluk, Lalang, Jengin, Lubang Baya enggau Mujan. Enggau Batang Saribas nyengkaum Rimbas, Paku, Layar enggau Padih, sereta sekeda menua pegai bagi kesatu diatu baka Lundu enggau Sungai Sarawak. Nambahka iya, menua Batang Sadong enggau Simunjan pegai Semarahan ke diatu pan sigi udah diuan bansa kitai Iban sebedau taun 1800 menya. Ngambika pemacha enda saru pasal menua ke dikumbai Batang Lupar enggau Batang Ai. Ditu seduai iya unggal Nalong enggau Juni deka nerangka utai nya baka tu. Batang Lupar enggau Batang Ai tu sebatang sungai ke ngembuan dua iti nama. Batang Lupar tu datai ari leka jaku Batu Dupar. Iya nya nama siti endur di Batang Lupar nya empu kelia. Ari Nanga Skrang ke ili nyentuk ke Nanga ba ai tasik, sungai tu dikumbai Batang Lupar lalu ari Nanga Skrang nyentuk ke Entigis, sungai tu dikumbai Batang Ai. Sungai-sungai bukai ke mati ba Batang Ai baka Batang Undup, Batang Skrang, Batang Lemanak enggau Batang Engkari. Sungai bukai ke umbas pemesai ti mati ba ai batang ai nya nyengkaum Marup, Meriu, Kumpang, Seremat, Sebangki, Kaung enggau Menyang. Sereta enggau sungai bukai ke mit-mit ti diasaika seduai iya enda ibuh dirintaika ditu magang. Nyadi laban orang Panggau Libau udah makai silui ular tedung. Enti sida nyadi tuai orang ke belambar belinsar, sida suah ayan nyengenda, ayan nyerupa, ngarung diri nyadi ular lebuh sida datai ngabang datai nguang. Maya ke dikangau Iban ngena piring ngena ading. Maya Iban bisi bisi begawai, bisi beranyai, Bisi ngayau, bisi mulau, bisi nyerang, bisi numbang. Kenu ku pengarap asal bansa Iban, Keling datai ke dunya tu ngarung diri nyadi ular tedung. Laja ngarung diri nyadi ular kendawang. Bungai Nuing ngarung diri nyadi ular belalang. Pungga ngarung diri nyadi ular meresian tauka ular engkerudu. Aki Keling ngarung diri nyadi ular nabau. Kumang ngarung diri nyadi ular tedung bulan. Lalu Kemping Padi ngarung diri nyadi ular tedung sinu ngenang laban iya ke parai lulus. Renggat kedua iya nya pemindah bansa kitai Iban ke Sarawak enggau dalam Sarawak tu empu entara taun 18,000 ngagai taun 1850. Pemindah Iban ba renggat ti kedua tu iya nya nepat Awik di Batang Krian tauka Kelaka, Serikai, Bintangor tauka dikumbai suba Binatang enggau Batang Rajang nyengkaum Sibu, Kenawit, Julau, Entabai, Poi, Dap, Ngemah enggau Ketibas. Iban Serikai enggau Iban Sibu mayuh datai ari Layar enggau Krian. Iban Kenawit, Julau enggau Entabai mayuh datai ari Skrang enggau Saribas. Iban Poi, Ngemah enggau Ulu Entabai ke tebal agi nya datai ari Lemanak. Iban Ketibas mayuh nya datai ari Batang Ai iya nya dalam Skrang, Lemanak enggau Engkari. Kanyau, Lebuyan enggau Emperan kena pegai Kalimantan, Indonesia ke diatu. Ba pemindah bansa kitai Iban renggat keterubah enggau rengkat kedua. Sida ke tuai menya balat bendar napi penekul. Berantuka nyawa sereta begadaika seput laban agi mayuh kelampai birung, tangkai bekerundai baka pundut gerunung sanggang. Agi mayuh ensurai nyuntai, tangkai bekebirai baka penerebai buntak balang. Kitai Iban ke mindah ke Sarawak meraka Pontianak, ninting Kelingkang, ngili Kumpang, nyepar ari Kapuas ngiga tanah bungas. Enda ulih dikenggaika muai pituh, nyengkung ensurai berayung, muai unak muai lemetak, muai agang ngerumpang batang. Tuai kitai Iban ke lama pambu tinggang temuku tabu tali, ke lama tumbang tinggang batang kemantan padi, ke lama tekusai keranjai indai imbuk kedidi, ke lama ruat peraka urat sebangki api. Suah agi kena suah agi enda ulih ngelaungka diri ari ti bebunuh tauka bekayau ngelaban menyadi kitai bansa Kayan bansa Beketan, bansa Seru bansa Kantu, bansa Bedayuh bansa Memaluh. Bansa Kenyah, bansa Penan Tanah. Bansa Beliun, bansa Lisum. Bansa Rajang, bansa Segalang. Bansa Ukit, bansa Kenawit. Bansa Melanau, bansa Likau. Bansa Sekapan, bansa Kejaman. Ketegal ti berebutka menua, alai berumah ngaga tanah. Alai berimba ngaga temuda. Alai bumai ngaga penyedai. Alai ngelasi ai ngaga pemandi. Renggat ti ketiga nya pemindah bansa kitai Iban dalam menua Sarawak tu empu entara taun 1850 ngagai 19,000. Menua ti ditepat kitai Iban pindah ba renggat ti ketiga tu nya baka Ibau, Belawai, Yong, Sungai Kapit enggau Batang Balih di Batang Rajan, Igan, Oya, Mukah enggau Balingian, pegai menua Sibu enggau Mukah, Tatau enggau Bintulu, nyengkaum indu Batang Kemena, Sebauh enggau Pendan. Dalam menua pegai Bintulu, Tinjar enggau Baram Ili dalam menua pegai Miri ke diatu. Iban ari Balih mayuh nya datai ari Batang Ai, Emperan enggau Katibas sepengudah Batang Katibas ditutup perintah enda asuh alai bansa Iban diau ari taun 1876 ngagai taun 1916. Sekeda ari Iban Balih bisi pulai ke Katibas baru. Udah bala Kumbong, Apai Ikum, seduai Lebun dialahka perintah di Bukit Salong, Mujong dalam taun 1915. Dalam taun 1916, Batang Katibas dikemendarka perintah alai Iban diau dikena mechahka Iban awakka enda begempung tauka beguang ngelaban perintah baka ke udah nyadi di Mujong enggau di Gat. Iban Uya enggau Mukah mayuh datai ari Skrang enggau Lemanak. Sida iya pindah ari Kenawit ngili Batang Rajang nuju Igan tama Sungai Kut nepat Oya enggau Mukah. Bisi mega Iban pindah ke Oya enggau Mukah nya datai ari Katibas enggau pati-pati Batang Rajang ke bukai. Iban Balingian mayuh datai ari Batang Ai enggau Batang Skrang. Bala Iban ti pindah ke Bintulu enggau Tatau nya mayuh champur penatai baka Batang Ai, Skrang enggau Batang Rajang. Bisi nya ngena jalai tasik ari Semenggang nuju Sebauh enggau Pendan. Sida ke pindah ari Batang Rajang ngena jalai darat ari Pelagus. Ngili Anap ke ke Tatau lalu sekeda nya ke Bintulu. Ketebal agi, Iban Tatau berasal ari Kenawit, Batang Rajang. Siku tuai Iban ke matak bala pindah ari Kenawit ke Tatau enti nitihka riput perintah nya benama Ambau. Maya tu kelia datai ke taun 1927, menua Kakus endang enda diasuh perintah alai Iban diau laban ungkup ke bansa Punan. Pia mega Suai, Niah enggau Sibuti endang diungkup ke perintah ke bansa Melanau enggau bansa Kedayan. Sepengudah Raja Brooke parai dalam taun 1917, sempekat nya enda tentu dikeberatka perintah agi laban Iban enda tentu ulih tagang pindah. Renggat ti keempat nya, pemindah bansa kitai Iban dalam menua Sarawak tu empu entara taun 19,000 ngagai 1941. Menua ti ditepat kitai Iban pindah ba renggat ti keempat tu nya baka Pelagus, Merit, Pila, sampai ke Tapang Mikai ari ili Belaga di Batang Rajang, Suai, Niah, Sibuti enggau Batang Baram ngilah Nanga Tinjar ke ulu kena pegai menua Miri, Belait, pegai menua Brunei, Limbang, nyengkaum Lubai enggau Pandaruan. Enggau Terusan, kena pegai menua bagi kelima enggau ulu Batang Sadong dalam menua pegai Samarahan ke diatu. Iban ti pindah ke Merudi, Bakong enggau Tinjar mayuh nya datai ari Batang Rajang, Batang Ai enggau Batang Skrang. Iban ti pindah ke Limbang mayuh nya datai ari menua bagi kedua nyentuk nyentuk ngagai taun 1931, sida ti pindah ke Limbang semina dikemendarka perintah diau di Lubai enggau Pandaruan aja. Ba pemindah bansa kitai Iban renggat ti ketiga enggau renggat ti keempat. Pituh chundung tauka kawi ngandung nyau kurang agi tang agi ga bisi siti dua tugau bekerintau tau ninggang. Agi ga bisi siti dua punggu betegiu tau tumbang ti ngujungka sida ke tuai maya nya menya. Datai ke terabai ngelaban diri sedarah, besintak ke nyabur enggau ditagang perintah pindah. Betungkat ke sangkuh berumpang betawang. Bebekal ke pemerani enggau pengeransing ati. Mubuk menua nyentuk ke ulu Limbang. Kelimpah ari pindah nyerekai di serata menua Sarawak tu, sekeda bansa kitai Iban bisi pindah ke Sabah, tepanggai sebelah Brunei, bekereja di Singapura enggau raban ke mit agi diau di menua jauh di serata dunya tu. Bala menyadi kitai ke enggai pindah ari Kalimantan, Indonesia, agi meruan nguan menua din nyentuk ke sehari tu. Ari Batang Ai, bansa kitai Iban pindah ke tunga ke barat lalu nyadi Iban Remun, Iban Balau, Iban Undup, Iban Dau enggau Iban Sebuyau. Raban ke milih menua tengah lalu nyadi Iban Kumpang enggau Iban Belambang. Raban ke pindah tunga ke utara lalu nyadi Iban Batang Ai, Batang Skrang, Iban Lemanak enggau Iban Saribas. Bala menyadi kitai ke enda enggau pindah ari Kalimantan Barat, Indonesia, lalu nyadi Iban Kanyau, Iban Merakai enggau Iban Danau datai ke sehari tu. Iban Remun dipelabaka raban Iban keterubah pindah ke Sarawak kitu. Datai ari Panchor Aji enggau Tapang Punti di Lebuyan, Kalimantan Barat, Indonesia. Ari Lebuyan, sida pindah ke Lubang Baya enggau Tapang Emperaja di Batang Ai. Ari Batang Ai, sida pindah ke Temudok. Ari Temudok, sida pindah ke Melikin ke alai sida berumah panjai ba Tembawai Munggang. Ari Melikin, Iban Remun pindah baru mubuk menua tunga ke Samarahan enggau Semunjan lalu ke pengujung iya sida nyentapka diri diau nguan menua Batang Sadong kena pegai pelilih menua Serian diatu. Raban ke enda enggau pindah ari Temudok tadi lalu nyadi Iban Undup, Iban Balau enggau Iban Dau. Iban Remun tu mayuh betampil tauka beringgap enggau Iban Sebuyau ketegal sida ti jadi enggau diri sama diri. Lebuh sida berimbai diau di Ensika, Tebelu, Sejanggil enggau Empandai semak pasar Semunjan ke diatu. Siku ari tuai Iban Remun ke chukup beberita dulu kelia benama Numpi. Numpi tu bebini jadi enggau Rembia Bunsu Betong sereta beranakka Maar. Rembia Bunsu Betong tu indu ke ada tauka netas ari telu ti ditemu Numpi dalam ruas Buluh Betong. Udah beranakka Maar, Rembia Bunsu Betong pulai ngagai menua iya empu laban asal iya endang sigi bunsu antu Buluh Betong. Kedua kali numpi bebini, iya jadi enggau Rembia Bunsu Patin. Rembia Bunsu Patin tu berasal ari siku ikan patin ke besai bendar. Ulih pukat numpi ti mali mali diri nyadi indu mensia. Enggau bini iya Rembia Bunsu Patin numpi beranakka Lau Mua. Ari anak iya Maar ke bebini jadi enggau Riu anak orang kaya Saja, numpi tu nurun ke Iban Remun lalu ari anak dudi iya ke benama Lau Mua, numpi tu nurun ke Iban ke nguan menua Sungai Kerang. Ba pasar Balai Ringin ke diatu. Nyadi Iban Balau, Iban Undup enggau Iban Sebuyau tu ke tebal agi nya datai ari Merakai di Kalimantan Barat, Indonesia. Ari Merakai sida pindah ke Undup. Ari Undup sida pindah mansa Bukit Balau Ulu enggau Bukit Balau Ili nuju Batang Strap enggau Patik Strap baka Lingga enggau Banting lalu ngumbai diri Iban Balau. Raban ke agi nguan menua Undup pan ngumbai diri Iban Undup. Sekeda raban pindah ari Undup nepat menua Lundu, Batang Sadong, Batang Samarahan enggau Kuching ke diatu pan ngumbai diri Iban Sebuyau. Iban Balau, Iban Undup enggau Iban Sebuyau tu mayuh peturun tauka tiris pantis tuai kitai Iban ke benama Orang Kaya Gelungang, Langkup ke besumbar Silup, Tiang Tembang enggau siku tuai ke benama Nyambung. Enti nitihka jerita tuai, lebuh baluka Orang Kaya Gelungang, dia bini iya Sendi bisi mimpi diasuh Kumang belaki nepat lelaki ke benama Guang di Entaban dalam Batang Skrang. Tinggal sendi belaki nguaika guang di Skrang, nembiak orang kaya Gelungan mayuh pindah ari Sengkalong di Batang Sadong ili ngagai menua ke dikumbai kitai diatu nya Merdang Lumut, Merdang Limau, Merdang Gayam, Tebuan enggau Sungai Tanju. Sendi bisi anak lama enggau Gelungan ke benama Timban seduai Lanchap. Udah nganjung indai seduai iya Sendi belaki nepat guan ngena perau panjai ti dikayuh ke ulun sida lapan iku, seduai menyadi tu pulai baru ke menua lama indai sida di Sengkalong. Timban bebini tunga ke Sebangan, lalu menyadi iya Lanchap bebini enggau indu orang Batang Kiba, Ulu Semunjan. Nyadi Nyambung tu apai orang kaya Pemancha Jugah ari Ulu Setungging di Batang Kayan, Lundu. Raja James Brooke datai di Sarawak ba tubuh orang kaya Pemancha Jugah, siku tuai Iban ti suah nyaup Rajah James Brooke. Ngaluska menua tunga ke Batang Sekerang enggau Batang Layar. Nyadi ditu uhh unggal Nalong Buda enggau Juni Chuat bisi madahka penemu seduai iya ba Iban Kumpang enggau Iban Belambang rapas bendar. Sida ke tuai semina bisi besebutka Iban Kumpang enggau Iban Belambang tu diturunka siku tuai Iban ke benama Medan. Ketegal penemu seduai tu ba Iban Kumpang enggau Iban Belambang tu mabuk bendar, nya alai seduai arapka penulis Iban ke bukai ke nemu jerita Iban Kumpang enggau Iban Belambang ulih nuliska jerita raban kitai Iban dua bengkah tu enggau lenak deka dikena nambahka jerita pesaka bansa kitai. Taja pia, Iban Dau ke nguan Batang Dor enggau Batang Kelauh mayuh kaul enggau Iban ari Batang Ai laban ke sama peturun ambau ari Pengkalan Tabau di Batang Ai enti nitihka tusut tuai. Seduai iya mega sengaja ngelaungka kenang pasal raban Iban ke pemadu mayuh ti pindah ari Batang Ai nepat ke utara ke dikumbai Iban Iban Batang Ai, Iban Skrang, Iban Lemanak enggau Iban Saribas Laban raban sida tu udah mayuh dipansa kenang sereta ditulis penulis bukai. Sekali ke nya penulis bebansa Iban tauka penulis bebansa Ribai. Ari sukut jaku, seduai mega nyimpulka bansa kitai Iban bisi tiga iti dialek. Iya nya dialek Skrang, dialek Sebuyau enggau dialek Remun. Dialek Skrang tu dikena Iban Batang Ai, Iban Skrang, Iban Lemanak enggau Iban Layar tauka Saribas. Dialek Sebuyau tu dikena Iban Sebuyau iya nya Lundu, Batang Ai, Batang Sadong, Batang Samarahan enggau Kuching. Lalu dialek Remun nya dikena Iban Remun sereta sekeda Iban Samarahan enggau Iban Semunjan. Dialek Skrang enggau dialek Sebuyau enda jauh bebida ari pangan diri tang dialek Remun bisi mar mimit diperatika raban Iban bukai laban raban ti ngena dialek tu enda ngemayuhka raban Iban ti ngena dialek Skrang enggau dialek Sebuyau. Iban Kumpang, Iban Belambang, Iban Undup, Iban Dau enggau Iban Balau. Mayuh bejaku ngena dialek Skrang bechampur enggau dialek Sebuyau ari sungkak pendiau sida ti nguan menua tengah. Gempung tiga iti dialek tu tadi ngadaka siti jaku ti dikumbai jaku Iban ke nyadi lingua franca bansa kitai ti ngumbai diri Iban. Ari tu nadai siti raban kitai Iban tau ngumbai dialek sida betul lalu dialek raban bukai nya salah. Laban, jaku Iban agi kurang agi timpang, agi menawa agi senika enti enda ngundan dialek Skrang, dialek Sebuyau enggau dialek Remun. Bida tauka penyibil ke bisi ayan ba tiga bengkah dialek nya tadi meh nunjukka pengaya enggau pengeraja jaku kitai Iban. Ke jemah ila, kitai patut bisi ngembuan bup ti ngundan semua jaku kitai Iban ari dialek Skrang, dialek Sebuyau enggau dialek Remun laban ke ngelama tu dialek Remun jarang bendar tauka endang nadai udah disengkaum pasuk ke dalam jaku kitai Iban. Iban tunga ke utara enggau tunga ke timur Sarawak ketebal agi nya bejaku ngena dialek Skrang. Laban raban sida tu mayuh berasal ari Batang Ai, ari Batang Skrang, ari Batang Lemanak, ari Batang Layar enggau ari Kalimantan Barat Indonesia. Baka ari Kanyau, ari Danau enggau ari Merakai. Bala peninga, tu meh tadi pengujung jerita asal penatai bansa Iban ba tusun kedua tu. Nyadi jerita tu enda panjai, mina dua tusun aja. Ila aku deka nusi baru jerita ba dalam bup Gerempung Jerita Iban. Nyadi ngagai bala peninga iya ke bisi jerita tauka dipekunsika enggau bala mayuh, tau email tauka anjung ari Facebook Messenger ngagai aku. Email enggau Facebook page aku bisi dipantaika aku ba skrin ditu. Nyadi ngagai kita iya ke bedau subscribe, minta kita subscribe meh channel aku tu au. Nyadi mupuk dulu aku. Bye.